Animales ruidosos. Un cuento de Ana Martín Larrañaga, de Editorial Susaeta. ¿Adivina quién? Pum, pum, pum. ¿Quién hace que tiemble la tierra al andar? ¡El elefante! ¡Qué revoltoso e inquieto! ¿Quién puede ser? ¡El mono! ¡Qué parlanchines! ¿Quién hace tanto ruido? Los loros. ¡Qué chasquido más tremendo! ¿Quién lo habrá hecho? El cocodrilo. ¿Quién ruge con tanta fuerza? El león. Y colorín colorado, este cuento de animales ruidosos se ha terminado.